Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. It's your boy Mtulankhani upanda bebala pompano pa Dreams Media YouTube channel. Timabwera ndi nkhani zosiyana kuchokeranso ngoja zonse zinayi za dziko lino. Takhani pompo chifukwa lero mnyamata wanu kuchokeranso makamaka konkuno ku Malawi wabweranso ndi nkhani ina yomwe ichitika dzuloli. Tikhale tikuona ndithu nkhani imeneyi mangonse angapo kuti inu ndife pano tidziyendera limodzi. Koposa tapangani subscribe, like, comment, komanso share chifukwa zimenezo zomwe zimati pangitsa ife kuti tidzibwera pano tsiku ndi tsiku kukupatsirani chilichonse chimene chikuchitika pa galaundi. Kumano kumanena kuti kodi mama wa tsiku la lero Saturday makamaka pamene pa 18 October 2025 tabweranso ndi nkhani yakuti chani ya nkhani yathu ndithu titenga kuchokera pa tsamba la Facebook la MBC Digital pomwe palembedwa ndithu nkhani imeneyi ndipo tikhale tikuigadabula makamaka maango awiri atatu kutengera ndi mmene nkhani imeneyi yalembedwera. Tiwerenge ndithu ripoti limene lalembedwa m'Chingerezi ndipo lalembedwa kuti Government has suspended Director General of the Malawi Broadcasting Corporation, MBC, George Kasagula, the Director General for Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, Daud Suleiman, and the National Economic Empowerment Fund, NIFI, Chief Executive Officer, Humphreys Mjeteni. Secretary to the President and Cabinet, Dr. Justin Saidi, has confirmed the development to Malawi, to MBC. According to Dr. Saidi, the suspension follows various investigations the government has launched in the three institutions. When asked for comment, Kasagula could not say much. "I've not received the letter of suspension and I don't know of any investigation that involves me. I'll only comment completely when I get the letter and have had a conversation with my lawyer," he said, by Jeffrey Chinawa. Nkhani imene yavuta kumbiri masamba mchezo ndi nkhani imeneyi. Komanso ndikuonera kuti manyuzipepa kwathu kuno alemba ndithu nkhani yokhudzana ndi George Kasagula komanso director wa makamaka MACRA komanso executive officer wa NIFI. Tiyeni tingoyamba kuigamphula nkhani imeneyi payokha. Tiyambire ndi Director General ku MBC ya George Kasagula amene wandithu anatchukanso pakatipa chifukwa chonena kuti ndithu anapangidwa ataki ku office yawo ya ku MBC komwe anthu ena amene akuganiziridwa kuti ndi mamemba a chipani cha Democratic Progressive Party DPP anapita kumeneko kuti akakamize ndipo tinene kuti anakakamiza Kasagula kuti apepese pa live makamaka pa MBC pamene pa live kuti apepese Professor Arthur Peter Mutharika makamaka kutsatira zoyankhula zawo zimene amayankhula mbuyomo ya makamaka zonyoza chipani cha DPP, zipani zosiyana ku opposition komanso koposaposa amanyoza mtsogoleri wa dziko lina Professor Arthur Peter Mutharika. Nthawi imeneyo ali kutsutsa aboma. Zimene zindithu anthu ambiri akhala akuziyankhula kuti Kasagula ngati wamkulu wa kubungwe wamkulu wa radio yomwe ndi aboma yomwe imagwirisira ntchito ndi misonkho ya Malawi samayenera mpang'ono pomwe kumayankhula moteromo. Musaiwale kuti mdziko muno muli anthu ena amene ali Malawi omwe amasapotera chipani cha DPP, ena chipani cha MCP, ena zipani zosiyana kotero kuti radio ya boma ngati imeneyi komanso television ya boma ngati imeneyi kunali kosayenera kuti azing'alula munthu wina chifukwa tonse Malawi mogwirizana timasonkha msonkho wathu kumalipira ndithu onse ogwira ntchito ku radio imeneyi. Komanso kuti Daud Suleiman yemwe ndi mkulu wa bungwe lija la MACRA nayenso ndithu ameneyo ndithu wakhala ndithu akudandaulidwa ndi akuluakulu a chipani cha DPP. Nthawi imeneyo
ali ku opposition. Ndipo nkhani zimenezi zakhala ndithu zikuzungulira. Tipakumbukira ndithu kuti Profesa Arthur Mutharika adayankhulapo pa msonkhano wina wakunjamba kuti adalembera kalata a Magla komanso MBC komanso Miss Malawi kuti adzudzule a George Kasagula makamaka pa zoyankhula zawo zomwe zimaoneka kuti zimalowa personal kuang'alula makamaka amene wa Profesa Arthur Mutharika. Nthawi imeneyo Peter Mutharika ali ku opposition. So tikunena pano boma likulamulidwa ndi la Peter Mutharika motsogozedwa ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party, kutero kuti malingana ndi zimene zidachitika mbuyomo komanso malamulo ena amene adaphwanyidwa aona kuti ndi chanzeru kuti apange suspend akuluakulu ndithu amabungwe amenewa, cholinga kuti afufuze nkhani ziwiri zitatu asanatenge next step. Komanso bungwe la NIFI lomwe limagawa ngongole lakhalanso nalo ndithu likuveka ndi nkhani zosakhala bwino. Pamamveka nkhani zonena kuti allegedly kuti kumene kuku ndithu akuluakulu ena amakati apandalama za nkhani kumaziyendetsa mosadziwika bwino. Tikukhulupirira mundikumbukira bwino kunena kuti Peter Mutharika atangowina asanalumbitsidwe koma apolisi anakatseka maofisi a NIFI ku Lilongwe, kutero kuti palibe yemwe amagwira ntchito kumeneko. Zimene zinachitika ncholinga chifuna kuti afufuze bwino maupandu komanso kusakazidwa kwa ndalama komwe kumachitika kumeneko. So mongogadabula muchichewa chodumphadumpha timafuna kuti tingofotokozera makamaka nkhani imeneyi. Ndipo secretary wa president komanso nduna a Justin Saidi ndi amene atsikimiza za zimene zachitika mabungwe akuluakulu amdziko muno amenewa. Koma akasakula atafusidwa anena kuti iwowa ndithu sanandire chikalata chonena kuti iwowa ndithu ayimitsidwa pa ntchito, akudikira chikalata chimenechi komanso kuposaposa ndithu iwowa ndithu akuti apanga involve lawyer kuti aone kuti nkhani zimenezi zikhale zikuyenda motani. Mukumva tu nkhani zimenezi kuchokera pompano pa Dreams Media YouTube channel pomwe timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana makamaka nkhani zakwathuno ku Malawi komanso maiko otuzungulira, pa example nso maiko azungu ku Ulaya uko, ku America komanso komwe ku China, ku Asia ndi maiko ena osiyanasiyana. Cholinga chathu ndikuonetsetsa kuti tikutha kugawana makamaka zimene zikuchitika komanso kutambasula nkhani zina zimene mwina zikusowekera ma points, zikusowekera nthambi kuti zimveke mwankhani. Komabe sitimangowerenga ripoti kuchokera pa tsamba la mchezo osaonakonso maganizo anthu osiyanasiyana kuchokera mu comment section. Mwatakani pompowa chifukwa tikhale ndi kugadabula ma comment anthu osiyanasiyana makamaka kutsatira kuyimitsidwa pa ntchito kwa mikhulang'ona imene itatchula mwambayo akasakula Daud Suleiman komanso makamaka mkulu amene amakanena bungwe lija la NIFI. Kumafunso nkumati kodi anthu akuti chani mu comment section imo. Tatiyeni mwachangu ndi mosunga nthawi tapanga subscribe, like, comment komanso share. Kotero tilowe ndithu comment section imeneyi kuti tione kuti anthu akuyankhula akuti chani. Tiwerenge comment yambiri yochokera kwa Jameson D Mulinde akuti Professor Lord George Kasagula many times but the guy chose to close his ears. Ndithu amene nditha kutero ndithu ndipo kuti Professor Peter Mutharika adalimbira ndithu makalata osiyanasiyana akasagula, koma iwo adasankha kutseka makutu awo kuti asamve chilichonse chimene Peter Mutharika amayankhula. Tiwerengenso comment ina ndithu kuchokera kwa Chris Kaisa kuti so the MBC journalist contacted his or her boss to ask if he has been suspended. Ndithu akutero ndithu kuti ndikuti MBC analumiza sonda bwana awo kwafusa ngati apangidwa suspend. Comment tuchokera kwa Chris Kaisa. Tiwerengenso comment ina kuchokera kwa Nyadani akuti the one who suspended dashboard on Lunta TV has also been suspended. Ndithu tiwerengenso ndithu comment kuchokera kwa Trasizio Malumbo Ngoma kuti so who in the government has suspended the three, kungoti government. So Frank Mwalowe Miss Chisale akuti I think he have more money to pay a lawyer. Samuel Nzunga akuti in Africa when pastor wants a vehicle we will contribute money for him, but when a member wants a vehicle we pay and we pray and we shout receive. Comment ndithu sempana ndizimetichita pano komabe ndi comment it is what it is. So comment inochokera kwa Hadrick Clema Zigodo akuti so I do wonder where our integrity has gone. Boom, someone is whispering into my ears
that money is heavier than reputation. Stefano Lapuken akuti at MBC most likely some will fall suit. So ndithu amhawika ndithu maganizo awo osiyana maga tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.